Dwi'n cychwyn fy nhaith o fy nghartref Hafod Wen, ger Gesal Gyfarch, a throedio tua Capel Bethel, a'r tŷ capel lle'm ganed. Ymlaen tuag at Cwm Ystrallyn. Dros bont Rhyd yr Eirin ag Afon Henwy. A thynnu i fyny allt Cefn Coch. Nes cyrraedd Bryn Weirglodd, lle magwyd, yng nghysgod melin lechi urddasol. Tŷ mawr Ynys Pandy. Cyrraedd Llyn Cwm Ystrallyn, y gronfa ddŵr, ac ymlaen i flaen y cwm, lle mae creithiau'r gwaith chwarel gorsedda yn y pellter, ac mewn llannerch goediog, adfeilion Plaslyn. Fel yr hen reilffordd gynt, af drosodd o Gwm Ystrallyn i Gwm Pennant, gan fwynhau golygfeydd godidog y cwm. I lawr o flaen Pennant, a chroesi'r bont dros Afon Dwyfor. Dyma'r eglwys fechan, Llanfihangel y Pennant, yn ei lleoliad tawel ar lan yr afon, ac yng nghysgod Craig Gyfyng a Chraig Isallt. Cyrraedd gwaelod y cwm, gan ryfeddu at y tŵr gorchestol. A'r lodge, sef y bwthyn uncorn gwyn galchog y sonia Eifion Wyn amdano. Gallaf innau gytuno gyda'r bardd a dweud yng nghesail y moelydd unig, cwm tecaf y cymoedd yw. Ni feddaf le troed ohono na chymaint â dafad na chi. A byddaf yn gofyn, Pam, Arglwydd, y gwnaethost gwm Pennant mor dlws, a bywyd hen fugail mor fyr?